Так, мүнөө на четвёртую площадку Батоев Саян приглашается. Цырендоржиев Баяр. Батоев Саян, амитхаша, Цырендоржиев Баяр сэдхүүлэй. Абитай Мүнхэл гэрэл. Приглашается Дугаров Цыбен сэдхүүлэй, Бальжамаев Чингис. Приготовиться Цырендоржиев Дашинима сэдхүүлэй, Максаров Цыбик. Урдага. Ульчимов Бата илажа гараба. Гурбадахи тулмай дээрэ. Дугаров Цыбен сэдхүүлэй. За, 80 кило дуудагдана. Намсараев Чингис, Сагаан-Уулын, Максаров Түмэн, Уртын. Цырендоржиев Мусарик гэрэл.